Төрөөбүт дойду туохтан саҕаланарый? Бу курдук ааттаммыт уруһуй оскуолаларын уонна студияларын иккардыларыгар быыстапка үөрүүлээх арыллыыта буолла уонна конкурс түмүгэ таҕыста. Россия араас регионнарыттан, СНГ дойдуларыттан, Белоруссияттан, Узбекистантан тиийэ 800-тэн тахса үлэ киирдэ. Конкурска алталарыттан 15-тэргэ диэри саастаах үөрэнээччилэр кытыннылар. Саха Азия оҕолоро норуоттар иккардыларынааҕы оҕо фондата республика худуоһунньуктарын союһун быһаччы өйөбүлүнэн Үргэл арт-галерея тэрээһининэн ыытылынна. Бүгүн арт-галерея истиэнэлэрэ дьэрэкээн ойуулаах уруһуйдарынан туоллулар, оҕо хараҕынан төрөөбүт дойдутун, киэҥ нэлэмэн Саха сирин, иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэнин араас ньыманан, кыраасканан уруһуйдаан көрдөрбүт. Дипломнары үс анал аатынан туттардылар, оттон куонкурус Гран-при хаһаайкатынан Дьокуускайтан Айтала Алексеева ылла. Мин уруһуйум бу баар. Мин мин бу уруһуйу үс күн хайаабытым. Иккис сарсыарда уонна үс киэһэ киэһэ уруһуйдаабытым. Мин мин дьиҥинэн обычно гуашынан уруһуйдуурга сөбүлүүбүн. Тох учууталым гуашынан уруһуйдаатахха үөр баай буолуо диир. Ол иһин мин акварелинэн уруһуйдаатым. Мин барыгытын дьиэ кэргэн күнүнэн агдалиибин, эйэлээхтик, дьоллоохтук олорун.